RM Paraguay omog̃uahẽ ndéve tembiapo kuña Paraguái mbykymi. Ko árape ñañe'ẽta tuvakuéra ha'eñóvare. Nde ha'éramo túva téra sy oikóva ha'eño ikatu rehasa vai téra reiko py'aro reheve. Ndahasýi ñandepy'aro hag̃ua umi ñanembohasa vai va'ekue ndive. Eheja umi temiandu nemoñandu vaíva, py'aro ombohasýta ne ánga ha ndereguerekomo'ãi py'aguapy. Eñyrõ nde rapichápe, eñembo'e ha ejerure Ñandejárape toipe'a ndehegui py'aro. Rehechakuaáta mba'éichapa Ñandejára nepytyvõ. Jesús he'íkuri, Pehayhu umi penderehe ija'e'ỹvape, peñembo'e umi penembohasa asývare. Oiméramo nde erejareíva, Ñandejára nanderejamo'ãi. Hebreos 13, 5-pe he'i, Araka'eve ndoroheja rei va'erãi. Ñandejárape g̃uarã tuicha mba'e nde rekove. Ñandejára oĩta nendive ha nepytyvõta. Ñandejára nderayhu ha omoĩta py'aguapy nde pype rejeroviáramo hese. Ñandejára tanderovasa. Taupéicha.